Hello, song somajje lok, henjan ago tumi? Arek pola elong. To, te henjan guri ago hijeni tumi o? Mui do puro gorome nw arongor ei to. On manyor gum je pochon nw acche oye. Bhat na andon nw honge. Ei to gulodok gulodok pedino pedino guri heye udong udi ai. Te se moddhe do ami ingile do je mane kahini suni nw per, te ecche aro ekko ecchong mui kahini loi, te tomare mui sunim. Te kahini bo olode hi olo? Ukko buro mile aro ekko hi honde, mane gabucche morot hobo de ai. Tara mane hi hobo? Tara tamma aro ta pubo, mane mai pudi hobo de ai. Te hi olo, tamma do buro manuj. Tamma mane buro manuj, hissu ham dam guri nw pare. Te hi guribo? Ta pubo mane ei to ekkan tar hurol elo, mane se hurlan do te hi guribo? Te mane darbo habi habi, tar pore te mane bazarot bejegoi. Se iyeni loi mane te hi gor holsa sala di ai de. Te seni gotte gotte mane ecche bejegoi, hele bejegoi, te mane se haman guri guri mane tammare mane pala di ai. Te hi olo, se poredi hi olode, te ekdine olode mane je nahi te benne utte jiye darbo haba ai de, darbo haba jeinei je hi olo, te sinne ekko olode gajo iye sora poro mane ekko gaj elo ai de. Se gacchon mane darbo habode habode peleyegoi horolan jore. Te horolan jore porle hi olo, te nei besara mane togar ai de horolan. Indi togele nei, undi togele nei, te mane hub togelo. Te jeredi hi olo, te sudu mu guri boi age se iyebo, hi honde, ei to gaccho tole ai. Te se gaccho tole bojinei hoyekkon poredi mane te ekko mane manuj nigillegi. Te hi honde se manuccho nigillegi, te mane ekkan ei to mane sona horoloi nigilloi de ai. Te tattun pijor te hi oye tor? Te hatte mane mui mane horolan peleyonggoi, se horolan mane mui no togene no pelung, siye mane hi ekko hingiri mui mo mabore mane hingiri mane habim hotte ai. Dukkam iye mane hingiri horsa salem. Te se gotte gotte te mane se manuccho hotte hi, te ei iye lohor iben to horolan nahi sak, iben mane sona horolo ecche de ai. Te hi olode, noi, sen mo horolan sona noi, mo horolan olode mane luo horol, ar hi honde mo iyen dar nei, siddur mane no jole mo horolan. Te hi olo, sen hone hakkon poredi mane te aro panit dubi gelogoi. Te dubine dubi aro elogoi mane ekkan sona rubo horolo ai de. Te rubo horolo ene te holide, "Ei iben nahi to horolan?" "Noi," hotte, "siyen o mo horolan noi, mo horolan ole mane pure luo, ar se luogan do mane siyen ekka boda bodo elo mane horolan," hotte ai de. Te hi olo? Te se horolano mane te dubi gelogoi se horolan do. Te se poredi te lastedi mane hi olo? Te mane se horolan do ene, te je horolan do nahi te iye darbo habiyegoi bejegoi ai, se horolan do ene te hi olo? Te siyen do nigilege, nigile nigi hi hotte, "Iben nahi to horolan," hotte ai. Te hoide, "O, iben mo horolan, ei mo horolan te iben." Te sittun dori hi olode, te se je sona horolani diye ai, iye nigileye ai, se sona horolani mane diye te dinedi, te sittun dori te mane dhoni oi jeyegoi de ai. Te hi olo, te senotte mane te mijoda no holo, imandare mane solilo, senotte mijoda hona gom noi. Te ja hok, manuchune je bahut mijoda hon ekku ajkal dinot, te mijoda no hole te bahut gom lage mane. Te senotte iye somajje lok, je nahi bego first sar, te more hamakkai follow guriba hospana page-o toppettun, te aro video bo gom pele like guriba, like guri guri henjan pelo, te mane comment guri guri janile dol obo, te aro tomare hoyek din dine dega obo.